Herkese merhabalar. Bugün burada sizin sorularınızı yanıtlamak için Şükrü ile beraber buluştuk. Evet. Ben Cemre Gümeli, Fatma karakterini canlandırıyorum. Ben de Şükrü Özyıldız, Evrenos karakterini canlandırıyorum. Slash Şu an Flavius, için. slash Akçora falan. The. The. Evet, başlayalım mı? Geri gelsek Akçora'ya ne eğleniriz aslında. Evet, başlayalım. Evet. Sen mi, ben mi? Sen başlayacaksın. Hadi bakalım, başlıyoruz. Neyse açmayayım ben. Fatvius Instagram demiş ki, savaş sahnelerini daha çok seviyorsunuz, birlikte olduğunuz sahneleri mi? Sen açtığın için sen başla. Yani şimdi ben genel olarak savaş sekanslarını seviyorum. Ama bence beraber olduğumuz savaş... Bence iyi bir cevap. Beraber olduğumuz savaş sekanslarını daha çok seviyorum. Stratejik ve politik cevaplarda Cemre Gümeli gibi oldu arkadaşlar. Sen? Toy'da böyle şey oluyor. Ya savaş biraz daha Hareketli. eğlenceli, hareketli. Evet, Evet. hareketli. Daha böyle coşkulu hissediyoruz o gün kendimizi. O aksiyonun verdiği hareketlilikten asla anlatamadım. Ben seni anladım. Asla Hani anlatamadım. şöyle oluyor ya, hemen onu sahnede Evet. kuruyorlar, orada Evet. Bir öğreniyorsun. de hani burada her şey o an orada gerçekleşiyor. Mesela burası toy çektiğimiz yer genelde. Hani burada girdiğimiz zaman çok uzun süre burada kalıyoruz. Genelde daha böyle pasif sahneler oluyor ama Evet, diğerinde daha eğlenceli, daha aksiyonlu, dış çekim. Hele bir de at varsa. Evet. Bir de havalar da şimdi güzelleşti. Şu an tam en güzel zamanları. Evet. Hem Platon'un hem ata binmek için hem aksiyon için. Evet, kesinlikle. Yani sert bir kış geçirdik şu an. Tam böyle Evet. güzel zamanlar. Buyurun, Sıra bende. buyurun bakalım. Boş sol attım. Geliyor. Hava soğuduğunda Evrenos yeniden Flavius kürkünü giyer mi? O kürk çok iyiydi. Şu şey değil mi büyük? Snowman Instagram. Bilmiyorum, bence giyer mi? Hava soğumayacak Allah'tan bundan sonra. Gaza geldi. Ama Flavius'un kostümünü ben de çok seviyordum. Yani genel olarak Flavius zaten hani 13. yüzyılın hani moda abidesi gibi geziyordu. Ve galiba en çok kostüm versiyonu olan bendim sette. Sen yazık yavrum, bütün seti tek Aynen. tek Savaşçı kostümle kostümü. geçirdin. Abamla birlikte. Ben senin şeyini seviyordum. Flavius Zırh, evet. zırhını. O hakikaten çok iyi duruyor. Evet, bir de bana sor. Biraz tabii Bir de bana sorun, o zırh yani gerçek bir zırh. Yani onunla gerçekten savaşa girersin ve hiçbir şey olmaz. Zaten arkadaşlar o zırhı giydiğimde kılıçları alıp gerçekten bana biraz böyle vuruyorlardı. Onlar da deşarj oluyorlardı. Ben de tamam öyle bir servis sunuyordum etraftaki insanlara. Kısa sorun cevabına gelecek olursak. Flavius kürkünü giyer mi? Bilmiyorum yani. Bozdağ ne derse o şu an. bence giymez ya, o Flavius'un kürkü artık o. Flavius Ama bir ait. kürk giyeriz belki ya. Giyersin ama ya kürkün Evrenos duruşu kendi güzel. kürkü Ben o. onu seviyorum. Evet, güzel duruyor. Evet. Bizde kürk yok. Hadi bakalım. Partner olacağınızı öğrendiğinizde birbiriniz hakkındaki ilk izleniminiz ne oldu? Hadi bakalım. Ben başlayacağım. Sen açtın. Sana piyango çık. Şöyle, ben tabii sonradan dahil olduğum için gelirken seninle partner olacağımı bilerek geldim buraya. Hani genel olarak seninle alakalı duyumlarımdan çok çalışması uyumlu biri olduğunu biliyordum. Öyle de oldu bence. Sanki yanılmışlar gibi. Ama yanılmışım. Yok hayır, hiç öyle bir şey yok. Bilmiyorum, ben hemen klik olduk gibi hissediyorum. Evet, çok evet. hızlı alıştık birbirimize Ben yani. de öyle hissediyorum. Yani ki öyle de oldu zaten, Evet, hissediyorum. evet. Geçtik artık. İlk çektiğimiz sahneyi hatırlıyorum. Onu hatırlıyor musun mesela? Bence onun üzerinden Dere cevap kenarındaki vermemiz mi? daha doğru. Evet. Dere kenarındaki. Evet. Dere kenarı. Evet. Güzel bir sahneydi o. Zaten o sahnede hemen şey oldu. Evet. Tam olarak zaten öyle yazılmamıştı o sahne. Biraz orada çıktı. Yani Evet, doğru. ya bir hafif bir etkileşime dair böyle bir parantez açma vardı ama biz çok için doldurduk o sahnede. Zaten hani Fatma Flavius biraz oradan bizim oyunlarımızla çıktı gibi oldu diyebiliriz aslında burada. Evet. Yani Bence o sahne iyi bir örnek. evet kesinlikle. Bence ya iyi ki sen olmuşsun. Ya, Ya, canım. çok ciddiyim. İyi ki sen diyorum. Sen. Ver bakayım. Ben, arkadaşlar hepsini ben açacağım galiba sorun. Size yapılan editleri izliyor musunuz? Aklınıza gelen bir edit var mı? Seda Instagram. AI kullanıyorsunuz çok. Ve bazı AI'ları biz bile yiyoruz. Doğru. Yani İnsan şey oluyor, biz bunu çektik. evet birkaç kere hani Cemre ile aramızda şey oldu. Hani birbirimize gösterdik bir şeyler editleri görüp. Bu sahne böyle miydi ya falan hani. Bir de bir sahneyi AI kullanılarak yaptıkları bir şey sahnesi vardı.
Ben yaralanmış gibi geliyordum, gözümü açıyordum falan. Sen yaklaşıyordun benim suratıma, hatırlıyor musun? Öyle bir edit vardı ve AI ile yapılmış ve biz böyle şey olduk sette. Bir dakika ya, bu böyle mi oldu? Ve hani 3-4 yıl sonra biz o sahneyi görsek ve gerçekten Çekmişiz. tufaya düşeriz yani. Böyle çektiydik galiba, böyle mi çektiydik ya falan derdik Öyle yani. herhalde diye. Evet. İzliyoruz yani kısaca. Evet, ben de görüyorum. Benim aklımda öyle kalan bir edit yok ama Flavius'un Türk olduğunu öğrendiği çok etkileyiciydi. Çekerken neler hissettin? Hem yazım olarak, çekim olarak ve oyunculuk olarak çok hani nadir böyle sahneler denk gelir. Yani her şeyin tam olduğu ve en sonunda ortaya çıkan hani bütün o bitmiş ürünün çok iyi olduğu. O da o sahnelerden bir tanesi. Ben çok yoğundum o sahnede. Yani zaten genel olarak zikir sahnesiyle başlayıp en sonunda artık hani benim Orhan'a teslim olduğum sahneye kadar gelen bütün o blok benim için önemli. Ama ilk başlarda çok önemsedim o sahneleri. Bu çok iyi bir şey aslında ama çok önemsediğin noktada biraz craft'ını unutup aslında bununla ilgili strese girebiliyorsun. Küçük küçük öyle streslere girdim ben bu sekansta. Çünkü çok iyi olsun istiyorum. Duygusunu biliyorum. Çok özeniyorum kısaca. Yani o sahneye de ben çok özendim. Bülent Hoca da sağ olsun hani çok iyi yardımcı oldu bana. Halil abi görüntü yönetmenimiz, o da çok iyi çekti. Yani herkesin çok senkron olduğu ve neticede çok güzel bir şey çıkan, benim de gurur duyduğum bir sahne oldu. Yani duygusal olarak kolay olmadı ama iyi ki de olduğu gibi oldu. Evet. İnsan bazen çok içine girdiği zaman çok kaybediyor kendini, dışarıdan bakamaz hale geliyor. evet, Bence o biraz öyle bir şeydi seninki. Ama dışarıdan gördüğümüz şey benim, yani sana en yakın dış göz olarak çok bütünlüklü bir şeydi aslında. Ya evet, Bir başlangıcı, ortada yaşanan kafa karışıklığı ve ondan sonra onun kendi içindeki çözülmesi ve sonuca bağlanması akış olarak tam böyle çemberin başlayıp kapandığı bir yerdi. Evet yani çok güzel yazılmış Evet, bir blok o yani. Kesinlikle. Ben de Hakikaten aslında çok özenilmiş bir blok yani. evet ya ben de aslında yazım ekibimize ve hani yönetmenlerimize de teşekkür ederim. Yani bu sonuçta bizim tek başımıza yaptığımız bir şey değil. Ama dediğim gibi çok nadir denk gelir böyle hem yazımın, yönetmenliğin, rejinin, sanatın, oyunculuğun hepsinin böyle tam olduğu. O da onlardan bir tanesiydi yani. Çek bakalım. Ben mi çekiyorum? Ben çekmedim mi? Doğru sen çektin ama çektim. bana paslandı bu. Tamam bakın. Belki de sana bir soru çekerim ben de. Kamera arkasında en çok kim güldürüyor? Mine Instagram. Mineciğim. Tabii ki ben. Yani bu bir soru değil arkadaşlar. Tabii ki ben. Sen mi? Sen mi? Bu da güldürdüm bak. Bak Evet, işte evet. bak bu sözümle mesela Evet. güldürdüm. Buradan anlayabilirsiniz. Evet, Komik olan evet. benim. Böyle deyince de sen hiç komik değilmişsin gibi oldu. Hayır. Asla sana da kredi veriyorum. bu Hayır, konuda. teşekkür ederim. Evet, Cemre daha komik arkadaşlar. Yersen. Geçtim bir sonraki soruya. Evet. Ay bu zor bir soru ama ya. Orhan Instagram demiş ki doğaçlama yaptığınız sahnelerden aklınıza gelen var mı? Şimdi dönüp bütün sezonu böyle bir düşünmek gerek. Ya zaten %100 doğaçlama yaptığımız diye bir şey Yok olamaz. canım, yok o. yok. Aralara sokuşturuyoruz aslında Evet, ya. Yani bir şeyler eklemek gibi oluyor daha çok o yani. Ya aslında mesela baktığın zaman o ilk tanışmamız bile hani ya tam doğaçlama diyemeyiz Değil. ama hani orada biz acaba şuraya şöyle bir yerden mi yapsak, böyle mi bir yerden yapsan deyip aslında bize tanınan alanı biraz doldurduğumuz bir şey oldu mesela. Evet. Akşora'da ben biraz tabii şımardığım noktalar vardı. Oralar biraz doğaçlama olabilir. Biraz ipin ucu kaçıyor. Evet. Kaçtığı yerler vardı yani. Ama iyi anlamda. Evet. Aynen. Yok evet öyle %100 sıfırdan doğaçlama zaten öyle bir şey yani olmuyor. Senin şeyler vardı. Şimdi normalde Fatma biraz böyle hani sert mizaçlı, biraz inatçı bir karakter ya. Senin o inadının ve mizacının kırıldığı birkaç yer vardı. Küçük küçük flört ettikleri Küçük küçük tatlı yerler. Evet, evet. Mesela kuş sekansında vardı öyle bir yer. Benim bir kumaşı açtığım yerde vardı hatırladığım. Evet doğru. Normal- O sahneyi de çok seviyorum ben ya. Evet normalde Okumayı çünkü sahnesi hakikaten orada seviyorum. senin için hani çok kırılır gibi yazmıyor ama sen biraz öyle bir yerden oynamıştın. Doğru ya tabii bazen şey oluyor. Okuduğunuz şeyde böyle parantezleri, virgülleri görüyorsunuz ve onları oynamak istiyorsunuz. Oraya bir şey katmak istiyorsunuz dediği de öyle bir şey. Evet, benim mesela- aslında öyle bir şey yazmıyordu orada. Senin kınada Tepki ve verdim yani. senin kınada ben geliyorum veda ediyorum ya sana. Mesela orada da aslında öyle oyunlar yaktı. Oraları biz doldurmuştuk. Hani sessiz benim bir eyvallahım vardı sana. O çok güzeldi. Evet. Atın üstündeki Aha, diyorsun değil mi? aynen, Evet, aynen. normalde evet öyle bir şey yoktu. Ya aslında daha ufak böyle şeyler ama Evet çok tatlı şeyler ama dolduruyor yani. evet hikayeyi. sahneyi
bütünlüğü katan şeyler oluyor Evet. bence. Ben çektim. Sen mi çektin? Evet. Bu soru da sana gibi ama ben okuyorum. Fatma Hatun'un Evrenos Bey'de en sevdiği özellik nedir? Aleyna sormuş. Fatma Hadi Hatun bakalım. olarak düşünelim bakalım. Sözün arkasında durması olabilir ya. Şimdi geriye de bütün sezon düşününce sözün arkasında duruyor olması öyle ya da böyle. Net bir şekilde bunu söyleyebilirim. Peki. Sence değil mi? Sözün arkasında durmuyor mu Evrenos? Duruyor canım. Duruyor. Soru tamamen sana sorulmuş bir soru. Bence öyle. Aç bakalım. Devam ediyoruz. Sahne dışında karakteriniz gibi davrandığınız oluyor mu hiç? Ben söyleyebilir miyim? Söyle. Şimdi ben Türk tarafa geçtikten sonra tabii ki hani bir aksan ayarlanması oldu. Ben normal zamanlarda da biraz öyle konuştuğum oluyor. Deyü falan. Deyü. Deyü. En sevdiği laf Şükrü'nün Deyü. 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 Senaryoda öyle yazıyor çünkü mesela. Sen ne deyü buradasın falan gibi. Hani ben arada deyüyü çok kullanıyorum, evet. Ya benim Başka? şey olabilir. Şimdi aklıma geldi. Ben böyle genelde benim ne hissettiğimi suratıma bakınca hani hemen suratımdadır, saklayamam yani. Tabii. Anlaşılır. Biraz o konuda bence Fatma'ya benziyorum ya da Benim hemen gelip ne oldu? yani ya Fatma'ya ben benziyorum ya ben onu Fatma'ya kattım bilmiyorum. Ama ortak noktamız olarak evet. Çok gizleyemem yani hemen suratımdan anlarsın. En fazla aklınızda kalan sahne nedir? Serra X. Kara kış olarak zorlandığımız bir sahne var ama sahne özelinde değildi o. O yüzden onu geçiyorum. En fazla aklımda kalan sahne. Geçiş bloğunu söyleyebilirim Evet. Müslümanlığa. Sen öldün mü ölmedin mi? Öldüğünü zannettiğimiz sahne, o sekans. Senin o çok iyiydi. Ben orada gözlerim kapalı bir şekilde tabii ki yatıyorum ama hani senin oyunlarını duyuyordum ben. Ve hani çok şey geliyordu kulağıma, iyi geliyordu ve Ya. gözlerim kapalıyken böyle çok hafif böyle bir gözlerim kapalı halde bir yaşarması gibi küçük bir etkiye sebep Teşekkür oldun. ederim. Evet, güzeldi Teşekkür oyun. ederim. Evet, o blok, Evet. onu söyleyebilirim ben de. Ben de sıra galiba. Hadi bakalım. Ha bu zaten direkt bana bir soru. Ceyda demiş ki Fatma Hatun için Evrenos mu, Flavius mu, Akçoğra mı? Akçore'de de biraz eğlenelim be. Baktığımız zaman tabii ki ilk vurulduğu kişi Akçoğra olduğuna göre aslında Akçoğra demem gerekiyor. Ama Evrenos'ta da bir şeylik var. Hepsinin sentezi. Hepsini sen... Yo ya sanki Evrenos bana olgunlaşmış hali gibi geliyor Flavius'la Akçoğra'nın. Daha böyle sanki bir olgunluk gelmiş gibi. Öyle geliyor. Şimdi bak, Akçore'yken rol yapıyor zaten. Flavius'ken bir şeyleri gizliyor. Artık Evrenos'ken hiçbir şey gizlemesine gerek yok. Olduğu gibi. Evet, ondan. Lütfen. Yani tabii ki tercih edecek olursak Evrenos halini deriz ama ilk vurulduğu hali Akçoğra olduğu için Akçoğra hepsi aynı kişi arkadaşlar bu arada. Hepsi benim bebeğim. Hepsi aynı insan. Evet. Bakalım. Son soruyu açıyorum. Aa, bitti bile. Buyurun. Oo, bomba. Hazır mısın? Evet. Cemre ve Şükrü olarak Fatma ve Flavius'a aşık olur muydunuz? Nazan X bombayı patlattı. Evet. Ben söyleyebilirim. İki karakter için de ayrı ayrı düşünüyorum kişi bazında. Evet. Bence Fatma zor bir karakter. Çok zor. Çok zor bir karakter yani. Onu söylemem lazım. Bilmiyorum, evet. Fatma'nınki biraz fazla naz, aşık usandırır Sen dur kıvamı bir dakika. var yani. Sen şimdi Cemre olarak Flavius'a aşık olur musun? Soru galiba bu. Evet ama ben ikisini de düşünerek söylüyorum yani insan Tamam, peki. bazında. Tamam. Yani Fatma'yı o kenara ben Cemre olarak değil de bunu Tamam. direkt karakter olarak bakıyorum. Fatma evet zor yani biraz onunki aşık usandıran cinsten bence. Ya o zamanın dinamikleri, bu zaman dinamikleri çok farklı. Flavius için de Flavius bence evet ya Flavius olurdu. Flavius olunurdu ya. Olunurdu evet. Evet. Çünkü her ne kadar Akçoğra, Flavius, Evrenos diye gidip gelse bile kendi içinde tutarlı birisi. Arkadaşlar tutarlı olması çok önemli. Özellikle tuttuk. O tutarlılığı tuttuk. Evet. Ya tutarlılık önemli. Olurdu. Sen? Fatma zor. O zamanki Fatma'yı al bu döneme ışınma çok zor. Yani çok inatçı. Çok. Ondan sonra hani uğraştırmayı sever. Tamam o zaman için böyle şeyler çok tatlı. O zamanın flört dinamikleri bu ama bugünün flört dinamikleri böyle değil. Yani Ha, o zaman peki canım düşün. sen bilirsin olursun da yani uzaklaşırsın oradan. O zaman düşün. Ne yani bu kadar mı diye ondan sonra gelir o da. Doğru.
arkadaşlar. Başka sorumuz kalmadı. Başka sorumuz kalmadı. Evet, bize sorduğunuz biraz fazlaca soru gelmiş bu arada. Teşekkür ediyoruz. Biz biraz uzun cevaplamış olabiliriz. Biz de biraz, evet, uzattık. Biraz Ama keyifliydi. evet, Güzel tatlıydı. oldu. Sorular da çok iyiydi. Çok teşekkür ederiz. Bizim için çok kıymetlisiniz. Evet, teşekkür ederiz. Biz de sizin gibi ne olacağını bilmiyoruz bu arada. Evet. Fatma Flavius için. Merakla biz de bekliyoruz. Yani siz neredeyseniz biz de sizden bir tık öndeyiz gibi düşünebilirsiniz. O Ama yüzden bir tık öndeyiz yani. tık yani O tıkta çok- da aslında bir şeyler oldu ya. Siz bunu izlerken yayınlanmış olacak herhalde. neler, hayır yok, bunu izlerken hangi bölüm izleyecekler acaba? Neyse yani kısacası önümüzdeki birkaç bölüm bir şeyler oluyor. Evet, o yüzden Fatma ve Evren Uslu için. izleyin. Bu arada YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Evet. Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.